Tini ni video wngkha ani life, ani ichha part 2. Hinkhe norok nukha na ani last video o chini KP bai ani life, ani ichha hinwi nai bakhlaimani. Hinkhe norok nukya khongla ang norokno taisa phunukna muchungo a jaga tamo wngkha. Hinkhe naidi a video tamo khlainai chini KP bai bakhlaikha. Ani life, ani ichha. Khwnabai kada, khwnabai kada. Ani life, ani ichha. A few minutes later. O KP bai nwng biyang thangkha. Hai, hai, hai. KP bai ni pen simi se mano se pen simi. O KP bai. Nini pen simi se mano se o. Norok aboni pore chini KP bai tamo wngkha norok sa saiman, sa saiman, sa saiman, sa saiman, sa saiman, sa saiman, sa saiman. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना। Oh, chini KP bai hospital o sogwi kha. Ai, chini KP bai. O KP bai. Pore hinkhe chini KP bai no hospital admission khlaikha. Admission khlaimani pore doctor no swngkha, chini KP bai ni tamo wngkha hinwi nai. Doctor tamo hinwi sa norok sa saiman. अफसोस, मुकेश बच नहीं सका और वो सिर्फ 24 साल का था। Abe salo norok hinkhe eba hai kubui kubui wansuk bai khna eba hai ongnai hinwi nai. Abe abo hai wngya. Doctor no ang swngkha ta tamo wngkha hinwi nai. Doctor tamo hinwi sa sa saiman, ang ani bwrwi bai walai phaijak. Ang nono sa saya, ani life, ani ichha hinwi nai. Hinkhe ang tamo hinwi sakha naidi. Abe sale doctor, ani life, ani ichha. Ang no thapra phungsa rwnano. Dakti sani ka sadi. Sustain a traumatic brain injury. Tini ni video ni story hinkle eba haino hinkhe ani channel no tak subscribe khaiko, ani channel no subscribe khaidi, ani video like khaiko, ani video like khaidi, o video no paitha jora naidi. Hinkhe himdi chini video ni dige. मैं कहना चाह रहा हूँ कि मुझे क्या हुआ था। भाई, तेरे को कुछ नहीं हुआ है भाई, तेरे को कुछ दौरा वौरा नहीं पड़ा है, तू पागल नहीं है भाई, तू घर आ जा भाई, तू घर आ जा, उधर उधर मत जा भाई, घर आ जा। तो मैं फिलहाल तो आ गया जंगल के अंदर, तो मेरा आसपास कोई नहीं है, पूरा जंगल ही जंगल है। तेरे को जंगल नहीं जाना है भाई, घर में आना है, आजा भाई, आजा, आजा भाई, आजा ना। तो फिलहाल तो मैं आ गया हूँ जंगल के अंदर और एक नया जंगल में। यहाँ आसपास कोई नहीं है अभी, पॉटी करने वाला कोई नहीं है, क्योंकि पड़ोसी के घर के नीचे जंगल में मैं पॉटी भी नहीं कर रहा हूँ। नीचे देख लो, पॉटी नहीं कर रहा। KP भाई, तूने जंगल में जाके पॉटी नहीं किया ना, बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा काम किया। नहीं तो पड़ोसी वाले खाने के टाइम में खुशबू मिलता तो क्या बोलता पता है? ये तो टट्टी है। Finally, chini KP bai no chwng bolongo naitongma naitongmang mai wngwi tongmani chini porosi saka, nini KP bai chini nok kwnao tamo jani khlai tong hwnwi nai. Hinkhe ang KP bai no swngkha ta, KP bai nwng tamo khlai tong? Hairok khlaiya na bwle hwnwi nai. KP bai abo hai rwgya, tophano bolongo thang bwle tamo bagwi thang. Acha, acha, mental kharap wngna. Ang bo mental kharap wngwi thang, ang bono ta ang sasinai. Ang sini je pogwi thang. Are chini bai kwlai mani na bwle. Ani life ani sani bakhlai mani. Tabo hairok wng se tongo. Hinkhe chini KP bai no nogo twi phaikha. Nogo twi phainai. Nini bachwi no saka, momo twi phadi hwnwi nai. Ta swngna nini bachwi sabo hwnwi nai. Ako norok naidi ta nini bachwi sabo. Hai. No tab swngtina no bo bahai khe bachwi wngkha hwnwi nai. Ta tuma ani personal chatting rok phunukna nai je Instagram ni, WhatsApp ni. Norok hinkhe buini personal chis no hinkhe belai juchajak, belai juchajak hai se. Norokni personal chis no ang ma esa karai nai phunukna no norok juchajak. Ang bagwi sabo chwng personal chis no buino chwng phunukya. Just jebo social media tong, jebo YouTube, Facebook, abono chwng chwngwi phunugo. Buini personal chis no chwng phunukya hai se. Tophan norok sanba hwnkhe ang rwnani le muchungo, tophan ang ani life, ani ichha, ang phus phunukya ta, tamo khlainai ba norok. Hai? Tamo khlainai norok? Tophano sarini le no hamjago se ang. जोर जोर से बोल के लोगों को। Do, hindi hinkhe video dige thalai ta. Busuk tak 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 khaijak khnaya da nwng kisa phano. Bhai ke sobai jani nogo. KP bai, tamo se gajini ba nwng. Aswk dakti pokjak, 2 minute phano moito narwk maya. Nini bachwi sabo bachwi. Are nini bachwi bai ang bazaro thang phro. Nini bachwi no ang yago hadir hokata. Nwng ba momo rok thokjak nini favorite ba. KP ni bagwi he tlang thajari hwnwi nai. Hinkhe twi phaigra ta momo rok. Naidi ta. Ako yago tamo sa. Oh, ani do momo favorite hinkhe ba. Ako khulukla, naigana. Puila phunukdi. Ah, bhai. Matlab full, full itu. Full to ekha tamo, half da tunai. Ako. Ten, tere, ten, tere. को पैसा बर्बाद बहनचोद। Mami momo tumani. Oh, kaisa. Ombo, sikalai rika. गजब बेइज्जती यार। Are KP bai nini bagwi momo packet kaisa rohormani no kaisa sogwi sio. Tamo sasinai nini bachwi no chai paikha ta rasta o no. He? Bui sabo ano nini bihik londi khai jokha londi londi kisa agina hai kisa kerem hwnkhe naithok hwnwi nai. Tamo khlai se hino buini life buini icha buini bohok buini icha. Chanai ba cha sinai bwle ang ba ma chari thaiba ma chari sinai bwle nono bo ma chari thaiba ang ba ma chari sinai bwle. Borok bai khe chai ma chari sinai tai tamo khlai se hino. Hinkhe ba, tin bagwi se jora no just ebo entertainment ni bagwi se video swnamjago, thangnai nai kaisa ni hate ta khaidi, ani comment box o phainai norok je comment khainai khaidi, buino thangnai nai hate ta ridi, just haters rokno abono sana muchungo bai ang mane YouTube quit khainai mala bai kor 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 hinwi sino bai sab norokno eba haters bai norok life o jiboni ang maglak norok. Hinkhe tin bagwi se jora no Tiprasa ayuk lokthung.